miks sa selle siis , miks sa siis selle võtsid sissejuhatuseks ? Nagu mis see töö , miks see sind kõnetas ? Ma arvan , et seal taga nagu noh , see on nagu inimene kupp , mis vaatab otse edasi ja põhimõtteliselt nagu mulle silma ja ma arvan , et võib-olla ka need värvid ja siis see , et see on nagu selline roheline või mitte päris tasane , see värvib mind . Nagu Marko tasane või ? Ja või jah , ma mõtlen , et see on nagu selline . Et praguline sa mõtled , tasane ta on küll . Jah , selles suhtes jah . Ta ei ole eriti nagu ebatasane . Jah , nagu pinnana jah , aga siis nagu värvi poolest . nagu see jah . Ja . Okei, et ta on praguline . See on päris huvitav . See on nagu huvitav efekt , et ma kasutan seda . ta on nagu mitmekihiline maal ka . Jah , ma arvan , et see on ka see nagu , miks see natuke kõnetab . Jah . ja siis see , et see ei ole nagu kuidas öelda , et see ei ole nagu selline kõige tavalisem portree või see ei ole selline , ei tea , lihtne ja võib-olla nagu naiivne portree või nii , vaid et no ma ei tea üldse , kas see on nagu kellegi portree , aga nagu selline . See on ühe konkreetse isiku portree , et ta on Eestis suhteliselt tuntud isik . Aga sa oled Soomest , et siis on loogiline , et sul ei löö kohe ette , kellega tegu on . Ja nüüd ma saan aru ja nüüd ma saan ka aru , mille pärast see mind kõnetab . sest ma arvan , et jah , kõik nagu äratundmisrõõm , kuigi sellest ise alguses aru ei saaks , on ka nagu mingi selline asi , mis nagu tekitab mingi tunde . Jaa . aga jah , võib-olla see . nojah , muidugi no see pilk iseenesest on selline . jah , aga jah , siis ma mõtlen ka see , et nagu varjundid on põhimõtteliselt nagu linnuparved või nii . No linnuparvest ma hakkasingi seda nagu portreed ehitama , et ta ongi selline sürrealistlik käsitlus . Et mul ei olegi plaanis nagu tavalisi teha , et ükski , mille ma teinud olen , ei ole tavaline . Nagu või noh , ma ei tea , mis see tavaline portree on , et lihtsalt teen üks-ühele järgi mingi . näiteks võtan sinu foto ja teen selle üks-ühele järgi , et see oleks tavaline portree . No ma arvan , et jah . No vot seda ma ei tee mitte kunagi . ei hakka tegema ka . Lisaks ma ei tee soovijatest ka portreid . Et minu käest portreed soovima tulla ei saa . Miks ? Sest ma teen oma valitud karismaatilistest isikutest ainult . et lihtsalt ei saagi . Okei . Teisisõnu persoonidest . Okei, aga kas seal on nagu , ma ei tea , taga mingi põhimõte või mingi tunne või nagu miks ? Ma mõtlen näiteks , et raha pärast võiks ju teha . No see ei ole eriti . Võib-olla teeks . No mõni võib-olla teebki , aga no ma ei tea . Ma ei suuda teha isikuid , kes mulle mingisugust huvi ei paku . Et karismaatilised isikud , kes mulle isiklikult on huvi pakkunud , neid ma nagu teen , et ma portreeteenust ei osuta . Okei , jaa . ma arvan , et ma saan aru . mind huvitab alati just nagu , mis on nagu mingisugune motivatsioon või et kas tekib just nagu mingi selline , ma ei tea , mingi selline probleem mingi näiteks asja loomisega või see , et sa lihtsalt ei saa nagu midagi teha . näiteks ma mõtlen , ma kirjutan päris palju luuletusi ja sellist nagu muidugi palju nagu sellist essee moodi teksti , aga siis nagu ka sellist nagu rohkem proosat . ja ma arvan , et ma ka ei saaks nagu või ma ei saagi nagu luuletusi teha lihtsalt niimoodi , et keegi palub mul mingil teemal luuletada , et see on hästi raske . Tavaliselt kui keegi tahab midagi tellida või siis ta tuleb mingisuguse soovide nimekirjaga . et sedasi ei jõua kunagi kokkuleppele . et minu käest saab ainult neid asju , mis valikus on olemas , mille ma olen valmis teinud  ja midagi muud ei saa . Et sarnane põhimõte on nagu mul ka . Ülekantav täiesti . No bändidel on ka niimoodi , et bändidel on mingi kindel arv lugusid ja need , mis valmis on
Nende hulgas sa saad soovi loo valida. Yeah. Ainult. Selle valiku piires, mis on bändi lugude valik. Minul on valmistööde valik ja ainult selle piires saab midagi valida. Yeah. Midagi muud ei saa. Ja sellest ma saan aru. Ja tegelikult nagu, kui ma nagu täpsemalt vaatan, siin on väga palju igasugust väga huvitavat. Mõtlen just siis nagu erinevad, tegi erinevad, mitte mustrid, aga nagu erinevad pinnad või sellist erinevad. No ta võib muster ka olla mingil määral. Jah. See on nagu sükselt hästi lahtiselt maalitud, et ma ei ole nagu konkreetset tähendust talle annud. Ma üldiselt ma ei anna kunagi konkreetset tähendust. Kui keegi küsib, et mida see maal tähendab, nagu, siis ma küsin vastu, et mida see sinu jaoks tähendab. Yeah. Sest no, see on, oluline on see, mida see sinu jaoks tähendab. Sina valisid selle, sest see tähendas sinu jaoks midagi. See, mis see minu jaoks tähendab, ei olnud sinu jaoks oluline. Yeah. Ja ei ole ja ei saa kunagi olema ka. See on tõsi, jah. Ma olen selle peale nagu viimasele suht palju mõelnud, ma tutvusin ühe kunstnikuga Soomes ja siis nagu mingi hetk, kui ma vaatasin ta pilte, siis ma sain aru, et see ongi nagu tema perspektiiv, mida ma saan vaadata läbi tema. Siis ma vaatasin ta maale ja ta pilte, mis ta oli joonistanud ja siis ma nagu ühe pealt sain aru, et seal on nagu meie üks ühine tuttav ja siis veel mingid inimesed ja nad on kuskil nagu Helsingi kuskil nagu mere ääres ja vedavad nagu mingit suvepäeva. Okay. Ja siis ma lihtsalt sain aru, et see on nagu tema perspektiiv, nagu see, kuidas tema on seda nagu situatsiooni näinud. Ja siis see kuidagi oli väga selgelt minu ajaks just nagu see hetk, et ma suutsin ka näha nagu tema perspektiivist seda nagu situatsiooni, seda nagu mere ääret ja neid inimesi ja neid ühiseid tuttavaid. Okei. Okay. Jah. Aga siis samas nagu ikkagi see, et kuigi see nagu mul on mingisuguse aru saama sellest, et mis see kunstnik on mõelnud, siis ikkagi see on minu jaoks ainult nagu minu kogemus tema perspektiivist ja ma ei saanud seda kunagi haarata seda. Ja see, no selles mõttes küll, jah. Et sa näed tööd ja sul tekivad sellega mingid omad seosed. Et sellepärast ma ei panegi mingid seose, mingid omad, noh, minu seosed on muidugi seal taga ka, et kui keegi neid teada tahab, siis me saame nendest ka rääkida. Ja. Aga need on vähe olulised vaataja seisukohalt. Ja samas ma nagu arvan ka, et eriti nagu siis, kui see nagu töö, üldse nagu kõik loovtöö, kui see tuleb nagu kuskilt oma mälestust või kuskilt nagu niimoodi, et seda ei ole enne täiesti nagu selles mõttes endale läbi mõelnud mingit analüüsi juba ette teinud, et siis see pigem on nagu midagi võibolla sellist, mille või et seal tuleb välja midagi sellist, mille peale see tegija ise võibolla ka ei ole nagu mõelnud nii palju. Et sellepärast ka nagu vaatajale või siis mingile kunstmi analüütikule seal on võibolla midagi sellist, mida nagu kunstmi peaks endale võibolla ei ole. Ja täiesti vabalt, see on tavaline asi, et keegi näeb midagi teistmoodi. Et keegi näeb näiteks mingit nägu või asja kuskil, kus mida ma ei olegi maalinud sinna või mis tahes detaili teistmoodi täiesti. Ja see hakkab sellest rääkima, et nendest saab alati mingid väga huvitavad lood, et näituse saalis aegalt ma olen neid kohanud ka, et on külalistega nagu juttu olnud sellest, et sealt see idee nagu genereerima hakkaski siukseid asju teha nagu me praegu teeme, et lindistabki need nagu kogub need nagu teised arusaamad ülesse, et mul on endal ka huvitav teada saada, kuidas teised minu asjadest aru saavad teadmata mitte midagi sellest asjast nagu kuidas mina selle tein nagu või midagi, kuna see ei ole üldse oluline. Jah, aga jah, ma mõtlen, kui ma nüüd nagu endale mingi psühhoanalüüsi teen selle nagu sellest, et miks see maal mis nagu kõnetas, siis nagu tegelikult, et kui ma mõtlen, tundub või nagu, jah, tundub mulle nagu Viimsi. Sest noh, tema maja on ju Viimsis. Okei. Okay. Ja... Sa ei ole esimene, kes Viimsiga seose loob nagu. Keegi ütles veel, et see on nagu Viimsi. Mm-hmm. See oli mul Viimsis näitusel, siis keegi ütles, et see on nagu Viimsi. No. Ma pulli pärast panin selle Viimsisse näitusele. Ma millalgi tegin Viimsis näitust. Või ma olen seal palju kordi näitust teinud. Kus seal? Viimsi huvikeskuses mingisugune 3 korda mitme aasta vältel. Okay. Mingisugune aasta paarise välbaga. Ja siis Viimsi päevakeskuses olen teinud. Ja siis kunagi tegin mingit välinäitust ka mingi päevakeskuse korraldatud mingil üritusel.
Ära, et vähemalt 5 korda ma olen Viimsis mingi näituse teinud. Mm-hmm. Jaa, aga see sobib Viimsisse väga hästi. Mõtle nagu see, seal on kuidagi kõik need asjad sees. Mingil määral võib-olla tõesti, jah, okei. Okay. Ja ma mõtlen nagu see selline liim, mis on selline nagu mereranna moodi liim. Või nagu see osa, mis võib-olla nagu representeerib mulle näiteks mingi liiva. Ja siis taevas ja linnud, mis nagu on selline mingi linnuparv, mis meenutab mulle kajakaparvi. Ja no just eile, kui ma laevaga tulin Tallinnasse ja sõitsin Viimsest mööda, siis ma nägin tegelikult nagu päris suuri sellist lugeparvesid. Mis asju? Luige. Aa, jah. Jah, mis okay. Lendasid Viimsi poole. Ja no üldse nagu mere ääres Eestis liiv on natuke teistmoodi, just selline nagu savine. Ja see värv näeb natuke selline savine meile. Väga, väga võimalik. Oleneb mis kohas ka. Mõnes kohas võib olla ainult savi ongi. Ma olen näinud kohti, mis ongi savi. Üritad kevadel käia seal, siis 5 kilo savi jääb kummagi talla alla kinni. See on nagu julm, kui on puhas savi. Ma tean kohti, mis on puhta savi pinnasega. Liiva polegi peaaegu. Aga mingis teises kohas on liiv näiteks. No see on igas kohas erinev ka tegelikult. Seda küll. Aga jah, Viimsis on selline pool, savi pool liiv. Ja ma olen seda nagu hästi palju aega vedanud. Mu vanemad elavad praegu Viimsis ja parem mu vanaema elas Viimsis, sest nagu nad said, või nagu mu vanaisa sai nõuka ajal Viimsist sellise nagu tasuta mingi tublitöölise krundi ja siis varem see ei olnud nagu eriti, ma ei tea, hinnas see rajoon ja siis see krunt oli seal nagu meie perele jäänud. Siis ma olen suht palju siis Viimsi elanik. Jah, selline suve elanik. Ja Viimsi suvitaja, okei. Okay. Jah, et ma olen seal nagu suvitus palju ujund ja niimoodi. Ja siis alati, kui ma ei tea, on mingit külalised kuskilt tulnud, siis mu emu on näidanud seda Lennart Merimaja. Jaa, normaalne. Jaa. Ma ise vist ei olegi seal juures käinud. Mm-hmm. Ma olen Viimsis käinud küll üks jagu, aga seal kaugemal ma ei ole nagu käinud eriti. No jah, seda maja tegelikult väga hästi ei ole näha, sest see on suht kaugel väravast veel. Aga ei, nagu koht on seal. Ei tea, jah. Ja. Võib-olla ma olen sealt mööda sattunud minema, et ma ei ole kindel. See on seal päris tagalõpus. Ma olen seal tagalõpus, ma olen käinud ka millalgi, aga sinna maja juurde vist ei ole päris sattunud. Või ma isegi ei tea, kus see täpselt asub. Nagu. Päris täpselt. Ma tean, et see seal kusagil asub. Ja ma arvan, et ma oskaks sinna ikka veel jala minna. Mises jah? Ja ma arvan, et ma oskaks nagu ise ikka veel sinna jala minna. Ah, okei. Okay. Jah. Jaa. Et ja see on nagu selline nagu positiivne, see on nagu lapsepõlve tunne või ja midagi sellist nagu ilusat ja kena, mis selle pildi peal midagi minu jaoks on. Ja muidu jälle, mul on ka nagu vastuolulised tunded. Okei. Okay. Selliste, kuidas olla nagu karakteritega või selliste isikutega. Selles suhtes, et üldse nagu näiteks poliitikas on nagu inimestel on nagu nii-öelda kaks nägu, on see nagu poliitiku nägu ja selline avalik ja siis on see nagu, kes sa ise oled. Mm-hmm. Ja siis, kui idea tuleb välja näiteks, et sa nii-öelda isikuna või sellise nagu eraisikuna ei ole võib-olla kõige toredam inimene või et natukene sellised, idea arvamused, mis ei ole võib-olla kõige modernsemad ja demokraatlikumad või nagu nende väärtuste on midagi koherentne, siis jah, võivad inimestel tekida siit vastuolulised tunded. No väga võimalik. Mm-hmm. Tuntud inimestega on see alati niimoodi, et erinevate inimestel tajusid on erinevalt. Mm-hmm. Tähendab umbes täpselt nii palju, kui on erinevaid inimesi, kes neid näinud on. Seda ka, jah. Et ma ise selle peale väga palju mõelnud ei ole, et mul endal mingi taju on okei, okay, aga siis ma olen valmis ka selleks, et see võib vale olla. Mm-hmm. Et
et ma kohe kindlasti ei usu, et see võiks olla siuke nagu ta on. Mm-hmm. Või siis nagu ajakirjandusest lugeda saab. Et see pruugin ka minna kokku. Et minu arvamus on, taju on üks ja ajakirjanduslik pilt on teine ja tegelikus on mingi kolmas. Jah, aga tõenäoliselt. No mõni inimene on ühe näoga ka. Nagu. Nojah, kui põhimõtteliselt on avaliku suunas nagu see, kes sa nagu võib-olla isikuna oledki. Aga ma mõtlen, et just näiteks kuski, eriti kuski, ma ei tea, välispoliitikas on nagu ka see, et eriti kui ei ole mingisugune president või siis mingi peaminister või nii, siis sa oled nagu ka selle institutsiooni esindaja. Jah, mingi korporatiivne nägu. Jah. Korporatsiooni mask. Jah, mul täna nagu... Jah, et võibolla nagu see, jah, see filter nagu kujutab mulle mingisugus nagu mõtet Eestist. Jah, nüüd ma ei tea, mingid pildid just näiteks Lasnamäelt võibolla ei tunduks mulle kuidagi sellist, et need mingid kuidagi kõnetaksid. Aga siis just see nagu selline nagu merelisuusi linnud ja just mingi meri ja nii, need tekitavad sellise tead mingi assotsiatsiooni. Jah, seda küll. Ja siis veel prillid ka. See, nagu, ma vaatan ennast nagu peegli samamoodi alati. Okei, on normaalne. Jah, nagu silmad, mis vaatavad otse näkku ja siis nagu prillid. Ja siis nagu, samamoodi nagu üldse inimesed tegelikult. Siis see on ka natuke selline hägune või see, et see ei ole nagu selline nagu foto. Seal on mingid moodi jooned olemas sellest ja see nagu kujutab küll selle inimese nägu ja see on hästi elav ja nagu nii, aga et siis see on võibolla isegi selles suhtes nagu reaalsem kui või realistlikum kui selline nagu fotorealism. No mingis mõttes küll jää, et ta ei pea olema niimoodi, et ma ei pea tegema järgi seda, mida kaamera suudab teha käsitsi. See ei ole mingit mõtet, see ei ole loominguline. Jah, ja siis see ka, et võibolla ei kujuta üldse seda inimest tegelikult. Kui mõtlen, et nagu, me ei vaata ka inimesi nagu fotosid vähemalt enamasti. Või nagu, et pöörab tähelepanu, ma ei tea. Sellele, et mida see inimene väljendab ja põhimõtteliselt asjadele selle inimese ümber natukene nagu, et inimese nii-öelda nagu sellised metafoorilised jooned on nii kui nii natuke näha, kui seda alati.